beberapa diskusi kecil, kita mendapat suatu hal yang penting, bahwa ita hotu-hotu ne'e timoroan de'it. Jadi, Kabupaten Belu, Malaka, Nusa Tenggara Timur, khususnya rai Timor dan Republik Demokratik Timor Leste, ada pertalian persaudaraan, ada persaudaraan di situ. Ita husar ida, binan ida. Ya, jadi oleh karena itu, melalui kegiatan festival budaya pada malam hari ini, sebentar lagi kita akan menyaksikan bagaimana kesatuan budaya kultur di antara kedua masyarakat, di antara kedua negara yang pada malam hari ini akan dipentaskan di dalam podium ini, di dalam tempat ini. Kita bisa melihat kesamaan budaya di antara kedua bangsa ini. Oleh karena itu, kami menyambut gembira dan berterima kasih kepada pemerintah Republik Demokratik Timor Leste yang sudah mengundang kami. Dan harapan kami, pada waktu-waktu yang akan datang, kami juga akan melakukan kegiatan-kegiatan seperti ini di perbatasan, di border, di Kabupaten Belu, Malaka atau TTU bersama-sama dengan masyarakat dari Timor Leste. Saya kira demikian, terima kasih banyak. Obrigado, hodi Amá Apásia, mak ha'u respeitu, hodi simu ami tiha iha rai ne'e. Terima kasih, mudah-mudahan persaudaraan dan pertemuan pada malam hari ini bisa berlanjut dan kita rajut kembali tali persaudaraan kita ke depan menjadi satu masyarakat oan rai Timor, husar ida, binan ida. Fó neon ba malu, fó laran ba malu. Obrigado, Maromak ho ita. Terima kasih. Bupati Belu. Distintus konvidadus, partisipantes, audiénsias no telespetadór sira hotu, tuirmai sei hato'o diskursu husi Sekretáriu Estadu Arte i Kultura, Señór Jorge Soares Cristóvão. Ho respeitu, ami konvida. Exelénsia, Señór Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, ne'ebé ohin kalan reprezenta mós Exelénsia Prezidente da Repúblika, Exelénsias, karus kolegas membru do governu, mak ha'u respeitu, Exelénsias Sekretáriu Jerál G7 Plus, mak ha'u respeitu. Yang terhormat Bapak Bupati Belu beserta Ibu, yang terhormat para delegasi dari Kabupaten TTU, Malaka, Kefa, dan Kotamadya Kupang yang saya hormati. Ba grupu hotu artezanatu ne'ebé prezenta, grupu artista sira hotu. Estimadu ba ha'u-nia prezidente autoridade, ho funsionáriu tomak no entidade hotu iha munisípiu Bobonaro, mak ha'u respeitu. Exelénsia, uluk nanain, ho laran solok, hakarak hato'o kalan di'ak ba ita hotu. No benvindu dan selamat datang ba delegasi husi NTT mai iha eventu amigavel no ksolok iha Festival Fronteira 2023, interkámbiu kulturál ba hametin rekonsiliasaun. Inisiativa ida-ne'e mai husi programa nonu governu, liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Sekretaria de Estadu Arte no Kultura, ne'ebé servisu hamutuk ho Sentru Nasionál SEGA, hodi organiza festivál ida-ne'e. Hanesan ita hotu hatene katak jeografikamente, munisípiu Bobonaro, Covalima no Oekusi, ne'ebé lokaliza iha fronteira entre Timor-Leste ho Indonézia. Tinan ida-ne'e, ita hili munisípiu Bobonaro mak sai hanesan fatin ba realizasaun eventu ida-ne'e, hodi hametin relasaun kulturál ne'ebé mak iha kedan mai husi beiala sira. Programa nonu governu konstitusionál Liuliu atu asegura populasaun hotu, atu asegura diversidade saberes, espresaun artístika no elementus kulturais. Respeitu ba espesifisidade istórikas no jeográfikas iha país, aumenta kooperasaun, parserias no interkámbius artístiku no kulturais ho nasoens seluk, organizasaun internasionál, iha sentidu atu promove kultura no patrimóniu timorense nian iha estranjeirus. Enkuantu estratéjia aprendizajen no formasaun ba ita-nia instituisaun kulturál, ita-nia produtores kulturál no artista nasionál sira. Hanesan ita hotu hatene katak, iha pasadu ita hamosu iha ona esperiénsia akontesimentu ne'ebé nakukun no moruk. Marka istória ita ida-idak nia moris, no iha ita-nia istória nasionál nasaun rua ne'e nian. Akontesimentu ida ne'ebé maka obriga ita atu halo opsaun barak iha ita-nia moris. Obriga ita atu husik ita-nia família, amigus, tradisaun no kultura. Hodi bele moris ho família, amigus no tradisaun kultura ne'ebé foun. Ita balu liu duni ona hosi esperiénsia ida-ne'e, no hakarak ka lae ida-ne'e halo parte iha ita-nia istória moris nian. Situasaun triste ida-ne'e iha parte seluk lori buat di'ak ba ita. Hamosu iha ita ida-idak nia laran vontade no hakarak maka'as atu kuda no luta ezisténsia hosi tradisaun no kultura ne'ebé mak ita-nia beiala sira kuda iha ita-nia moris nu'udar povu Timor. No ita haforsa hanesan timoroan ida, maske iha situasaun mukit no manas nia laran, la ta'uk atu salva no konfirma kultura tradisionál ida-ne'e. Ohin, povu husi nasaun rua ne'ebé iha área fronteira mai hamutuk iha festivál fronteira ida-ne'e, atu hamutuk hatudu no prova katak tempu no funu sei la lakon identidade kulturál ne'ebé mak identifika ona dezde ita hahú moris iha mundu ida-ne'e. Ita ko'alia kona-ba kulturál sei la iha fronteira, tanba aprosimasaun diplomátiku kulturál sei fó vantajen ida di'ak liu ba komunidade nasaun rua ne'ebé moris iha área fronteira. Karus konvidadus, liafuan ida-ne'e hanesan ohin diretór ezekutivu sita ona, ha'u foti husi liafuan Bupati Malaka nian, ne'ebé maka sita liafuan ida-ne'e. Senhores e senhoras, Festivál Kulturál ida-ne'e sai nu'udar eventu espesiál ida ne'ebé maka oferese oportunidade no momentu ne'ebé nakonu ho amizade atu ita partilla iha hanoin no hakarak ida-idak nia laran, tradisaun, kostume no kapasidade artístika ne'ebé maka identifika no poténsia ita nu'udar ema komunidade no povu husi fatin ida. Governu Konstitusionál dasia, Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, ne'ebé tau importánsia aas iha ninia polítika prezervasaun, konservasaun no promosaun ba kultura no arte Timor-Leste nian. Konsidera eventu ida-ne'e nu'udar programa esensiál ida ne'ebé maka bele kria iha povu nasaun rua nia leet vontade no forsa atu prezerva tradisaun kulturál antigu husi ita-nia beiala sira no loke espasu ba kapasidade artístiku hodi bele lori potensialidade kulturál artístiku ida ne'ebé hakat liu fronteira. Hodi governu dasia nia naran hakarak hato'o sinseridade no agradesimentu boot ba governu Indonézia no autoridade Indonézia ne'ebé mak integra no apoiu direta no indireta iha eventu ida-ne'e. Servisu hamutuk ne'ebé hatudu mai ita katak pasadu ne'ebé mak marka no fahe ita sai hanesan pájina ida husi livru istória luta nasaun rua nian ne'ebé mak marka ita hasai ona. Hamutuk iha espíritu rekonsiliasaun no amizade nia laran, ita kria pájina foun ida iha istória ida-idak nian, komunidade no nasaun nian, no hatudu oinsá kultura no arte bele lori ita hamutuk halakon diferensa polítika no sosiál. Exelentísimu konvidadus, iha biban ida-ne'e permite ha'u atu hato'o mós agradesimentu boot ba parte hotu ne'ebé envolve ba atividade ida-ne'e, ba Ministériu Turizmu i Ambiente, Ministériu Administrasaun Estatál, Ministériu Komérsiu i Indústria, Ministériu Interiór, Ministériu Obras Públikas, Ministériu Finansas, Ministériu Defeza, Ministériu Saúde, Ministériu Negósius Estranjeirus, liuliu ita-nia Konsuladu Timor iha Kupang, no ita-nia Konsuladu Timor iha Atambua, ne'ebé maka apoiu tebes ba ita-nia atividade realizasaun festivál ida-ne'e. Durante ne'e, halo kooperasaun di'ak, servisu ho ita-nia governasaun parte NTT ninian. Ba autoridade lokál, husi munisípiu Bobonaro nian, ha'u hato'o obrigadu wa'in ba ita-boot sira-nia kooperasaun no tulun atu eventu ida-ne'e bele realiza. Hein katak vontade ida-ne'e kontinua buras atu hamutuk ita bele realiza tan atividade sira seluk hodi prezerva no promove ita-nia kultura iha territóriu fronteira sira. Atu termina ha'u-nia intervensaun ida-ne'e, hakarak hato'o ha'u-nia agradesimentu wa'in espesiál ba ita-nia inan-aman sira ne'ebé maka ohin loron marka mós prezensa hodi loke feira produtu lokál ne'ebé mak sira iha, produtu arte ne'ebé sira iha. Ida ha'u hakarak hato'o agradesimentu espesiál ba sira hotu. Ikusliu, iha biban ida-ne'e, hanesan Sekretaria de Estadu Arte i Kultura sente triste tanba desizaun husi autoridade Oekusi ne'ebé mak la autoriza ita-nia grupu kulturál husi RAEOA atu la mai partisipa iha eventu atividade ida-ne'e. Ikusliu, ha'u-nia dezeja festivál ida-ne'e bele la'o ho di'ak, ho susesu to'o remata. Obrigadu wa'in. Tebes ba Sekretáriu Estadu Arte i Kultura, Señór Jorge Soares Cristóvão, ne'ebé ohin hato'o nia diskursu. Exelénsias, konvidadus, partisipantes, telespetadór sira.